Assalamu alaikum. Welcome to Basic English Course Ibrahim. Alhamdulillah, añí gom así. Onorá gom asó buli acá gorí. Aijja eggúa lesson loi házir. Lesson óilde adverb. Onorá ekkán hotá hoóir. Hotágan óilde Burmese or tedda loi English or yián grammar loi ekká gorí forok asé. Ibá óilde adverb or definition. A part of speech. Adverb óilde ibá eggúa part of speech, ekkán hotár hissá, that, zibáye modifies, sinno gorí de, forisoy gorí de, ar to few gorí de, hás goré, or describes, hás goré, a verb, uggúa verb or, an adjective, noóile uggúa adjective or hás gorí de, or noóile other adverbs, other adverbs óile ar uggúa adverb ore hás gorí de, is called, e híbare dhake an adverb, adverb buli hoiyóre dhake. Héen óile añára many types of adverb. Ek lombor gán óilde adverb of manner. Adverb of manner haré hoó? Yián dukká de hotá hoito mone hoór, many types of adverb. Beci beci kisimor adverb asé, ér bútore kessú hoóde cáñt dhoilla, ar kessú hoóde añctho dhoilla. Héen bútottu añára aijja saiyum de, foóila ek dhoilla zibá asé íba, híba óilde adverb of manner. Adverb of manner kiyóre hoó? Añára yián di saiyum. Adverb of manner mani óilde keéngorí. An adverb of manner shows how something is done or performed. Adverb of manner hoóde íba dahá keéngorí óre goré de, keéngorí goré de, yiánoré dahá de, yiánoré hoóde adverb of manner. Hás gorí adverb of manner mani how, keéngorí. Héen óile example sailé añára aró bála gorí buzíyum. Number one example óilde, he walked quickly to catch the bus. He walked quickly to catch the bus. He walked, híte áitte, quickly, zoldi gorí, to catch, dóribolla, the bus, bus anoré. Híte áitte zoldi gorí óre dóribolla bus anoré. Híte áitte zoldi gorí dóribolla buli hoiyóre bus anoré. E quickly hoóde íba adverb of manner. How loiyóre sual goródde óile adverb of manner loiyóre onora zuab di faribá. Sual banai fari añára, how did he walk to catch the bus? How, keéngorí, he walked, híte áittil de, to catch, dóribolla buli hoiyóre, the bus, bus anoré. How loiyóre sual goródde, híbare adverb of manner loiyóre onora zuab di faribá. Dui lombor example óilde, ibá óilde dui lombor example. She spoke softly so as not to wake up the baby. Dui lombor mazé añára example hísabe uggúa sentence banai. She spoke, híbaye hotá hoiyé, softly, norom sorom gorí, so as not to wake up, gúmottú no uçó fán gorí hoilé hoi faribá, tán no fán gorí hoilé hoi faribá, the baby, gura fua. Híbaye hotá hoiyé norom sorom gorí, gura fua gúmottú no uçó fán gorí. E softly hoóde íba uggúa adverb of manner. How, how loiyóre keéngorí hoóde, e ibáre hoóde adverb of manner. Añára ekkán sual banaiyum, how did she speak? Keéngorí óre híbaye hotá hoil de? She spoke softly. Híbaye hotá hoil norom sorom gorí. Dukká de onoráre hotá hoiyum. Adverb of manner hoóde hín LY loiyóre fura. Yián hotá belkúl gollot. Kiyá hoitó sailé, adverb of manner ókkol beci asé, onorá sai faribán. LY loiyóre no fura de zodi adverb of manner ókkol asé, onorá saiban. Añára saiyum example hísabe, late, ibá adverb of manner. Well, ibá yó adverb of manner. Fast, ibá adverb of manner. Hard, ibá yó adverb of manner. Adverb of manner hoóde how, keéngorí goré de, yiánoré dahá de, yiánoré hoóde adverb of manner. Ar ekkán hotá mone rakíban, how loiyóre sual goródde óile adverb of manner loiyóre onorá bála gorí zuab di faribán. Añára saiyum tóile, iín óilde adverb of manner, keéngorí, húciyar gorí, Carefully. Keéngorí? Zoldi gorí. Quickly. Keéngorí? Asté asté gorí. Slowly. Keéngorí? Late gorí. Late. Keéngorí? Bála gorí. Well. Keéngorí? Age gorí. Zoldi gorí. Fast. Keéngorí? Muckil gorí. Hard. Iín ódde adverb of manner, hás gorí bicí bicí adverb ókkol asé, zendilla bútore añára ek kisímor saiyí, híba óilde adverb of manner, ek kisím saiyí, ek kisím híba óilde adverb of manner, aró adverb or babote lesson ókkol mumkin aibó. See you next video. Assalamu alaikum.